J'ai complètement oublié que c'était ton anniversaire. Vous auriez pu me le rappeler. T'es la seule à vraiment avoir de l'affection pour moi, Raven. J'en ai rien à faire de toi. Quand on oublie un anniversaire, il y a des conséquences cosmiques. Quelle heure est-il? Bientôt minuit. Là, on est mal. On doit lui prouver notre affection avant la fin de la journée. Joyeux anniversaire, Changelin. Tiens, voilà le gâteau, les cadeaux. Il n'y a plus qu'à chanter. Vous êtes prêts? Tous en cœur. Joie. Pas cette chanson. Mais c'est la je coutume. Je ne veux plus jamais l'entendre. On n'en a pas les moyens. On doit payer pour chanter joyeux anniversaire? Malheureusement, oui. Qui oserait profiter de cette magnifique chanson que tout le monde adore pour toucher des droits d'auteur? Vite, le temps presse, il faut chanter! Il n'existe qu'une seule chanson d'anniversaire! On n'a qu'à en inventer une! Plus facile à dire qu'à faire! La chanson Joyeux Anniversaire est parfaite! Simple, adaptée, avec une belle mélodie! Quel vénard ce bébé! Changelin est redevenu un bébé parce qu'on ne lui a pas fêté son anniversaire! Quand on va à des anniversaires et qu'on regarde la personne manger son gâteau et déballer ses cadeaux, on crée des ancrages temporels, ce qui permet à l'individu de vieillir naturellement. Sans ces ancrages, l'univers ne sait pas quel âge on a. Et il suffit de regarder notre ami pour voir le résultat. Je t'ai déjà raconté la fois où on m'a offert des oignons! Il y en avait des verts, des rouges. Ah! Oh, mais on... On doit pouvoir faire quelque chose pour lui. Et si on chantait maintenant? Joyeux... Oh. Non, c'est trop cher. Même si on avait les moyens de payer les droits de cette chanson, ça marcherait pas. Le seul moyen de le sauver, c'est de lui célébrer son anniversaire au centre de l'univers.